thiaj tuaj nrhiav kev muab laug ntag los mas. Ntsej muag zoo koj xwb tseem tuaj thab nrog kuv thiab as. Koj paub peb tias no vais li vais na, caij tsheb los caij vais li vais na, nqis tsheb los nqis tib tug zoo nraug ntxiag. Koj li koj xwb tsuas siv tias vais no. Ib yam kuv mas thiaj li vaj, muab iav tsheb los hle li no mas lawv thiaj tias nyuam laib, tej tsheb vais. Thiab koj rau khau li koj xwb, yuav tsum rau khau kom vais vais yam peb, yuav tsum rau khau tawv dub yam peb no thiaj li luag thiaj hu tias vais. Ho cov neeg rau khau kaum tawm phav thiab looj tib sab niag txawv li txawv dub li dub ko, tseem tshaj cov Hmoob nyob nram tej xam ces xab yuaj nrad thiab na. Khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau daws, tas kuv sim neej thiaj li dlav koj, vim tsis deev koj tuaj puag thaum ntxov, twb hlub hlub koj koj thiaj tsis yuav. Cas yus ntaus guitar haib lub no ne, tseem haib tshaj tsom xyoo tiag Ntsais Vaj cov xim mwg thiab, haib dhau yuav. No ntshe xoom khuam kuv muab kuv lub uas neeg ua laib tso tseg, ntaus guitar no ntaus zoo npaum no tiag. Txij no mus ntshe kuv yuav mus ntaus guitar xwb, tsis ua laib ua yuav. Zoo tiag tiag. Ua ntawd ruam cas ne, guitar twb tsis hnov guitar nrov li. Yog ntawd hais mus hais los kuj ruam ntsia ntsia zoo nkaus nws keej kawg thiab yog ntsia tsawv thiab los. Tab sis tsis hnov nkauj li. Nkaus tsis hnov nkauj li thiab. Wb sim mus nrog li tham ntu no yog puas paub nrog wb tham lawm. Koj ua tsi? Koj tau ntaus guitar. Ua yawg, ntuj los nag tag no neb tuaj tsi los? Tuaj ntu no yog tsis pom koj tsav koj lub tsheb tawm tuaj peb mus ua laib na. Tuaj saib seb koj tuag qhov twg los yog tseem nyob na, tuaj saib koj peb mus ua laib na, tsav koj lub tsheb peb mus ua laib. Yog, yog hais yog wb tuaj saib seb koj ua cas na, cas tsis pom koj caij koj lub tsheb, hais ob hnub ib nrog peb mus ua si. Ua yog tu siab dhau. Kuv xav tias kuv mus ua laib no tiam sis mas muab xav mus xav los tu siab kawg nkaus li os. Ua yog nqa taug tau zaum mas tham mas wb sawv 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 leej kom raws yuav tu li os. Ob no ua laib heev, leej raws yuav tu tsis muaj zaub muaj mov noj. Nqa taug tau zaum mas. Nqa taug tuaj. Sab dhau. Sab. Tau mas tham. Koj pheej tias koj tu siab nrog koj lub neej na, koj tsis nrog wb mus ua laib no vim cas koj tsis piav wb mloog sob? Yog, neej mas tu siab txaus lawm lauj, kuv tsis xav piav tus noog li. Ua cas mas piav kiag los mas. Piav txog xwb ces pib nyuaj siab thiab, piav txog ces ua rau yus npau suav phem. Koj zaj npau suav nyob tej zoo li wb xwb pob, peb tej phooj ywg ces nyaj npau suav tib txoj xwb pob. Yog mas, peb ces nim muaj tsawg txoj kev npau suav yam tib txoj ib yam nkaus xwb mas. Tej niag caij tsheb nkag qab ke, caij tsheb npleem ntog, poob qhov thaub, tsoo ncej xi mas tom tej kev no xwb mas. Ntawm koj los kuj yog ib xuaj nyob kuv tsab npau suav thiab, tiam sis mas kuv tsab npau suav tsuas phem dua koj thiab. Yog, yog koj npau suav li cas sim qhia wb mloog, koj kuj sim piav koj zaj npau suav rau wb mloog. Muab hais los na, kuv zaj npau suav kuv tsis xav piav li na, tiam sis mas neb taij dhau lawm ces piav los kuv mam muab piav me ntsis neb mloog. Kuv tsab npau suav na, nag hmo ces kuv pw thaum ib tag hmo, kuv npau suav tias kuv lub tsheb xaub tu. Ib ntus no ces kuv mas txom nyem tiag tiag, kuv mus nrhiav cov xaub ua nram tab laj thiab xeb xeb, coj los nrho rau xwb lawv xam maj tsis kam muag rau kuv li na. Nyiag xaub nram tab laj xwb lawv tsis kam thiab na. Li ntawd lawm kuv tsab npau suav nag hmo na. Ua cas qub mus ntawd los tsis kam muag rau koj thiab no mas. Tej zaum ntshe yog yus txom nyem heev los yog yus muaj heev lawm, lawv tsis xav muab pub rau yus. Li ntu no koj tsis kam nrog wb mus ua laib li na. Yog mas, tab sis ua yog na, Kuv mam qhia kuv lub ntsiab uas ua laib thiab kuv tsis xav ua laib tsis tseej rau niaj hnub na. Hais tias yog vim qhov twg na es kuv thiaj tsis ua laib xwb. Tseem muaj thiab. Tshuav ib qho thiab. Muaj zais tob tob puag hauv kuv lub siab, lub ntsws uas kuv tsis tau qhia rau leej twg. Ces koj muab piav kom tas. Tam sim no kuv muab qhia lawv lawm. Muab qhia lawv thiab. Yog lawm, tsis tau qhia leej twg, qhia lawv. Yog neb xwb ces muab qhia lawv kuj tau. Qhia los ntawd. Xav zoo mam qhia na. Ntawd no xav. Yog hnub ib kuv pais tham hluas nkauj na, kuv ntog kuv yuav tuag, kuv muab kuv lub tsheb qhais le kiag, yuav kev tshuaj kev las los pleev kiag kuv lub plawv rov qab nrhiav kiag, kuv lub plawv luag nres. Kuv ntog. Sab tiag tiag. Xav tuag los ua cas? Tsis paub, ntshe yog kuv npej zog zog, npej noj los cas, tos nco ces kuv rauv quav pes nrig ces xa kuv plawv pes tsoo pob zeb kuv plawv luag nres os. Npej noj, noj li cas mas? Xyov thiab, tsuj npej ces xyov nws noj los xyov nws daig los dab tsi xiab hauv los yog muaj dab tsi ua khawm hauv na. Zoo nkaus li muaj ib tug hlau xiab na. Peb cov laib laus no peb ib txwm caij tsheb twb tsis ntshai na, ntog twb tsis raug, cas koj mus ntog raug koj sab no mas. Xyov lawm thiab tiag, tos nco ces kuv pom ntuj ua av nphau ntws xwb npaum nkaus li ib nthwv cua xwb ces xyov muaj dab muaj dab tsi kuv ntog no poog, xa nws kuv sub deb kaug thiab kuv lub plawv luag nres. Npau taws muab tsheb hais kiag, tsis caij tsheb sim no. Muaj muag kiag peb os. Txhob caij no, yog muaj tsheb los cav xwb no, caij ntog. Kav liam wb caij wb, tab sis wb tau maj mam thiab, mus tej qho yog lem wb mam cab. Ceev faj no yog no. Tsis tau, tej qho yog kev yiag wb cab, kev nkhaus wb mam caij. Caij li ntawd los laib. Kuv tsuas qhia no rau neb xwb na, kuv tsab npau suav thiab kuv qhov hauv kuv lub siab tawm los ces hais li no xwb, tsis muaj lawm. Li ntawd, los nag xuj xuav li no thiab ces wb tiv kauv txhais mus. Li ntawd mas koj tsab npau suav txaus ntshai rau wb mus los los nag thiab. Piav tas rau neb kuv tsis tau luag ne, neb kuv muab piav na. Tab sis wb tuaj wb caij ob lub tsheb tiam ces tseg lub rau koj pob. Wb caij mus kom tau. Kav liam wb mus wb. Cov no tseg ntau mas ntshe tseem muaj wb lub tsheb ua ntog thiab. Qiv kauv txhais ho qiv kauv mas thiab. Sab dhau, nag xuj xuav.